នៅក្នុងពេលល្ងាចនេះដែរអាត្មាចង់និយាយអំពីរឿងភាសាសັບបន្តិចបន្តួចតកតងនឹងភាសាដែលជាភាសាទូទៅហើយនិងភាសារបស់ខ្មែរយើងដោយសារនៅក្នុងសម័យសពថ្ងៃហ្នឹងគេនិយមប្រើភាសាគេហៅភាសាឡាតាំងខ្ញុំដែលគេប្រើក្នុង Facebook ណាគេយកភាសាតួអសអង់គ្លេសហ្នឹងមកប្រើសរសេរក្នុងសំនួនជាភាសាខ្មែរមិនមែនជាតួភាសាអង់គ្លេសចំទេមិនមែនជាវេយ្យាករណ៍អង់គ្លេសទេហើយមិនមែនជាសំនួនភាសាអង់គ្លេសទេគឺយកតួអសអង់គ្លេសហ្នឹងអក្សររបស់គេហើយយកមកសរសេរតាមសំនួនខ្មែរដូចថាយើងនៅក្នុងចិត្តចង់និយាយអីក៏យកតួអសហ្នឹងមកសេទៅដល់ពេលអញ្ចឹងវាមានបញ្ហាវិបត្តិខ្ញុំមិនមែនអត់វិបត្តិទេមានបញ្ហាត្រង់ថាអ្នកទៅទៅសេភាសាហ្នឹងគាត់អត់ខ្វល់ខ្វាយចំពោះភាសារបស់គាត់ព្រោះភាសានោះវាងាយក្នុងការសេខ្ញុំវាងាយយើងគ្រាន់តែគិតក្នុងចិត្តយ៉ាងម៉េចហើយយើងប្រកបតាមនោះទៅម្ដងចេះម្ដងចោះមើលទៅកាត់យល់ល្មមកាត់យល់គ្នាបានក៏សម្រេចយកអញ្ចឹងទៅដល់ពេលអញ្ចឹងអ្នកប្រើភាសាឡាតាំងភាសាអីហ្នឹងវាធ្វើឲ្យមានផលប៉ះពាល់ទៅដល់ភាសាខ្មែរព្រោះភាសាឡាតាំងខ្ញុំអក្សររបស់ឡាតាំងហ្នឹងมันអាចប្រកបឲ្យត្រូវសំនួនខ្មែរបានទេมันអាចសពគ្រប់ទេខ្មែរយើងមានស្រៈមានជញ្ជនៈហ្នឹងច្រើនហើយសូសំនៀងនៃភាសាខ្មែរហ្នឹងវាត្រូវជាមួយនឹងអក្សរនឹងជញ្ជនៈហ្នឹងទើបផ្សំគ្នាដល់ពេលយើងយកតួឡាតាំងមិនគ្រប់មិនក្រាន់ផងពីនេះខ្លះពីនោះខ្លះយកមកចំនួនសំនួនភាសាខ្មែរវាអត់អាចក្របដណ្ដប់សូសៀងភាសាខ្មែរបានគ្រប់ទេដល់ពេលអញ្ចឹងអ្នកទៅសេតាមចិត្តចង់ខ្ញុំទៅសេនិយាយខ្លះទៅសេញុះខ្លះប៉ាត់ណាប៉ាត់ណីណាហើយយើងសាក់គិតសាក់មើលខ្ញុំគិតលេងលេងមើលតើវាមានផលវិបត្តិអីអត់អ្នកខ្លះមិនបានគិតត្រង់ចំណុចហ្នឹងគាត់គិតមិនខ្មិចគាត់គិតថារឿងទៅសេឡាតាំងទៅសេទៅពេលណាដែលគេទៅសេផ្លូវការភាសាយកជាការបានជាសម្បត្តិជាសាច់ជាក្តីអីសុភើអីចឹងភាសារាជការភាសាតាក់តងគ្នាគេមិនទៅសេឡាតាំងទេគេទៅសេខ្មែរហើយអញ្ចឹងយើងមិនទៅព្រួយអីរឿងការសេឡាតាំងនោះគាត់វាគិតទៅផ្លូវហ្នឹងគាត់ឃើញថាដូចមិនប៉ះពាល់ណាតែសម្រាប់អាត្មាអាត្មាគិតនិយាយវិញអាត្មាគិតថាប្រសិនបើអ្នកទៅសេភាសាផ្លូវការហ្នឹងជាភាសាខ្មែរហើយនៅក្នុង Facebook ហ្នឹងយើងទៅសេឡាតាំងក៏ដោយវាមិនបានទៅបំផ្លាញខ្មែរទេតែដល់ពេលយើងនិយមក្នុងការប្រើភាសាឡាតាំងហ្នឹងទៅវាធ្វើឲ្យអ្នកខ្ជិលច្អូសក្នុងការរៀនអក្សរគាត់ចាប់យកភាសាឡាតាំងជាភាសាជីបសម្រាប់តាក់ទងគ្នាហើយយើងត្រូវទទួលស្គាល់ការពិតណាខ្ញុំទទួលស្គាល់ការពិតផងថាក្មេងខ្លះរៀនត្រឹមថ្នាក់ទី6ទី7ខ្ញុំកុំនិយាយឡើយបឋមយើងនិយាយពីរឿងអនុវិទ្យាល័យទី7ទៅអនុវិទ្យាល័យហើយសំបីដល់អនុវិទ្យាល័យហើយហ្នឹងអត់ចេះតែសេភាសាខ្មែរទេប៉ិនគាត់ចេះឡាតាំងណាឲ្យតែគាត់ចង់និយាយអីគាត់គិតអីគាត់ប្រកបឡាតាំងទៅចេះខ្លះញុះខ្លះទៅសອບគ្រប់របស់គាត់ហើយត្រង់ភាសារបស់គាត់ភាសាដើមហ្នឹងគាត់ប្រកបកើតទេអាហ្នឹងថាមកពីអីថាមកពីគាត់ហ្នឹងវានិយមភាសាឡាតាំងហ្នឹងហើយវាមិនពិបាករៀនវាអត់បាច់ចូលសាលាណាពួកហ្នឹងអត់មានបាច់ត្រូវខ្វល់ខ្វាយថាវេយ្យាករណ៍ត្រូវទៅសេយ៉ាងម៉េចខុសម៉េចត្រូវអត់ទេជួនកាលទៅសេអញ្ចេះជួនកាលសេយុះមើលកាត់យល់តែមួយតួពីរតួមកហើយគេប្រកបគ្នាគេទៅអាត្មាឃើញច្រើនខ្ញុំមិនតិចទេដល់តែមែនតែនទៅផ្លិចខ្វល់ខ្វាយនឹងការទៅសេអសខ្លួនទៅសេខ្លួនឯងលេងត្រូវសារភាពថាទៅសេអសខ្មែរត្រូវហើយចេះទៅសេតួអសឡាតាំងហ្នឹងទៅខ្ញុំយ៉ាងរហូតចំណុចនឹងបញ្ហាខ្ញុំពួកខ្មែរយើងមានចរិតមួយគឺអាចរិតចាប់យករបស់គេនឹងប្រញាប់ចាប់យករបស់គេហើយបំភ្លេចអ្វីដែលជារបស់ខ្លួនពួកខ្មែរយើងវាបាត់មោទនភាពក្នុងខ្លួនអញ្ចឹងខ្មែរយើងឲ្យតែរបស់បរទេសមកគឺនិយមអញ្ចឹងមកជាក់ស្ដែងអញ្ចឹង
tụm đinh ở đây bởi thà bọc máy nó ở cả thì vì ọt miên tầm nục chất nó khăn ông tụm đinh để chơi bọc máy và bật thoát để chơi bọc máy có mình đi dùng này à so máy của chẳng này nhóm chạm mới ôi ta tha mô bị khang cả nó cứ còn nó phải nhập chạm dầu liêm bị bắt một tàn nạp hiệp chiệt nó bắt một tàn nạp hiệp luôn ai bắt một tàn nạp hiệp chiệt đợi bây giờ là so xa và bây đi vào và thua bọc luôn nghe đừng bắt à và nhập chôn chạp vô ở cả đợi bây giờ lấy là phía xa la tán này dũng nhóm này dũng này dũng pra nóng Facebook nữa nhóm chạm mơ khẩm mân mùi mùi nè khẩm mân nữa chỉ phải xếp mình mình lục xong của bộ này luôn lúc ta xe tắn đang chạy xây đắp cái này mình bán mà đang kia trong dây xây hai ai ta tha bộ quát ta xe nâng về không bùm ta mua có bồn ta mua đi thẳng đôi đôi khne chứ nè miền vui chạy co miền ấy trăm trời gì la tăng tới vì ọt tiết vừa thả ta chạy khăn ông phía xa la tăng nó có bà chia tới và cọp trời khne ấy khne tới vì mà dạng đây vì bàn phía xa phí nữa mày phóng la tăng phóng và là la tăng đôi khne nó vừa trời khne tiết ta xe chết ơi ta xe ơi ta bàn tới hai phó vị bắt trong ná nhóm vị bắt trong tha vị lấy qual phải thật xa phía xa luôn hay còn bậc cái na trong chấm đoạn đó còn bậc cái thật thế là na mình đăng cái nhóm là sạc xa bị xa nhóm nhé anh nó sầm rạp dương nhóm bàn tay mình nô phịa chân mình phịa chân tham lọc khơi cứ ọt ọt sạc xa bị xa luôn thì ông bảo tôi sẽ mai sẽ trời thì tại bởi vì tôi sẽ là tăng sẽ kia kia đúng không tôi sẽ bàn mới tôi đi ông lề chứ hay mình đang chia nà này thì hay chạm mưa to tới nhóm tập bài nắng nữa tập bài nắng to từ bài nắng to tới vụ quạt nắng cứ lên chơi với cho co mai rồi đặc biệt lên chơi với cho co mai quạt mình ai vô từ bậc cọ cây cà chỉ phơi cà bán để thật sẽ bột đặt nam ấy chẳng ở trời thì ao từ kia nó sẽ ao rốt đầu kia mình chơi sẽ thì vụ phía ta chuột chuột ở phía xa la tăng bị bầy nó anh ông ban này dây đi lên ta đặc biệt giờ chỉ cá miền ban cài này nhóm anh ấy kia tôi prao phía xa nó ngọt thì cả tầm non là chuồn nát lô không khoa khoai vì nứt mưa là so sạc mai nó trụt tầm rẹp bị na khóc bị na trời lục đỉnh đau tăng phì cửa xuông thoa mà ca cửa xuông xây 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 xuông po đầm miên khang cửa xuông vầy nì và bà thoa nó lục đỉnh đau tăng ngon tăng nhạc cả xe tăng ấy lục lại lèng loạn hay không mà cao vật chân nó còn mà bắt na phần này tần nê ọt bạc mơ thế ọt liền thế à phía xa chút vô mô bình nam đăng phố kì cả bọt cháu là anh rơi vô mô tờ xe lăng bình thì dùng bình sọc bình thì vì mình toàn khơi nà nạ bọc bùng dụp hơi tờ xe phía xa nóng thế bàn tay nơi khăn ông bê sẽ bốc khơi trong chứ đá hồi tờ mình dẫn ấy miên nhôm mà nẹ nó tươi nó chênh mô ca phía tiết kì thà nà nạ tệ đê nẹ tờ xe so la tăng kì trong cái uột tươi nghe thà chẳng này cái bằng hà nhá passport tạ sở nhà bàn này nó cái ra tầm biên la tàng nó chút lõm này nè tôi ở lọ tận việc bàn cật đo passport passport này viết việc cật đo tầm an trong thà cho kê có prai đây ta là tạ sở nhà nó mình biên là so nóng này tạ sở nhà nó bàn nó nếu không còn đặt nào có biên la tàng này cái tự cật ena nó tự mình có gì được đây cái không prap không riêng không bình vô thà không oi prai nông bởi dương chế khám ai chom chế khám ai tư bởi nẹ nằm bà cài ông lê tới à xong tình yêu này ông lê nóng tư ông lê về chom ông lê tới khám ai chom chế khám ai tư cả này dương bà là tăng nông chứ đến vì mình mình là tăng bồn phline khám ai đấy bà tạm mà nụ khám ai đấy vì lên sạc xa phía xa bọc luôn khám ai dương bị chạp chạp cho bọc kế nè hiệp chạy xa mình chân mền thay dòng bù nó mở đồ với nhau bù sẽ bơm khơi người chứ chẳng à tham nông pe nó tham còn là trong dây bằng hai pi pol pa pol chứ nhung nhung sạc cần tung ngọc niệm tao bị pa pol mệt rồi pe đây dương thì dùng từ xe bị xa la tăng nó từ bồn đáy vì chỉ bị xa lên sau vậy dương từ xe của mình cứ niệm lên sau vậy chắc nữa đó pe du du mình nu đại vì bắt một tận nạp hiệp chiết bọc luôn mà giang tới phía xa mai vì bạn sạc xa phòng nó ở chỗ là còn nom khi niệm thì dùng mà từ xe bị xa nông từ bị môi từ môi bị môi từ môi vì địch thông từ
vì bắt tròn ná vì bắt tròn thả khuôn ai nó ngọt chế phí xa khuôn chắc á đọc bè chế phí xa khuôn ta ta sẽ sạch cài bàn nhau cần đặt nam ta sẽ bọn ta sẽ ấy phơi cá mình bàn bảo chỉ nhẹ bộ đi chạy cá với chọp mỏng bộ đẹp thử cá đi chạy cá này mê không mê phông mê sọc bộ mình trầy đi chạy cá ta mình chế phí xa khá máy chọp bắt á em nàng côi tới ao xuyên ta sẽ ao nó không mà kê ngọp ấy bảo mình trầy khá máy vì xa máy đào mong sao ta nhẹ bộ chạy thằng bà lầy phong sang là cái đất phong cho bạc hàng vừa cho khó khả mai à lấy dương tham bạn bố thế thứ mấy ở ta chạy khả mai là mồm thứ ta sẽ sạch cả bàn thứ với ọt tiếp bạc nà bạc này hồi đọc bì khả mình kỳ rõi tên này dùng mà ta sẽ phía xa để kê gặp bọt chào lắm nhôm nay khuyên bộ bà răng bộ ông lên á vì ta sẽ lá tăng nhé phía xa kì sọc cái bớp kì gặp bọt chào là tua xó lắm hồi ánh khả mai miến sinh khả mai miến mấy cô mình ta sẽ vì ta họt nơi ý tức vập láng chạp do tua so kê nó mà ta dây bánh mình à thầm xâm lăng khơi ta bị bắt trong tha mình không mấy vì ọt sắc xa phía xa phía chẳng nha đá đó lục đồ phù địch vì lên thì dung sắc xa phía xa phía nhung đập bì chẳng nha bà sẵn bao viê to tới bị trời ca thơ ca rì chạy ca trời ca thơ ca y đây chụp đây cả đắt nam đây sầm bọt đây chứ vì ớt cá cá nhung chết thật rồi kì vì cua khmá kì bà mà ban chơi sạt đầu tây vì sang lê vì sa ấy thế ớt ta chơi khmá ấy thế ban ta xe ấy cô ta xe chỉ sầm bọt ta xe xe nhà xa nhà ấy xua sọc tục nếu có ban là đặc biệt lớn thì giống mà về xa tua ông lê tua bà răng đây kì mình chọn gì vừa cho có nữa nè máy việc bà sạc xa phòng chờ phòng bị bắt được dân cùng bán châu xa la phòng điện chọc thân nạ phòng tìm mùi tìm bơm toàn chiếc máy phòng phải vì sao máy nó chọc đôi sang thật đặt phòng chọc đôi bà lây khá phòng tới đọc bì bìa sọp cực tới việc chờ riêng phòng vị ba là bìa xa chút dơ nâng dọc bò chùm nuôi máu với ta xe ta nó tờ bóng đáy ta xe tích tôi thì khẩm mân khá nê ấy khá nê chẳng kì thả ấy mấy đi cái tháng xe tích tuổi ta vì sao để chạy ca vì sao phải ca cái đây từ xe năng ấy cái mình là ngôn đây cái chạy đây dưỡng tha tình chắc còn là phép dạ sao đánh mình cởi cởi nhóm ở chạy xe không ai nè còn vì xe la tăng trong bàn vì tam tam này chạy ta bắt gọp được tân ông đã tân ông đã từ mở đạch là mà năng chạy xây tâm ra thamá thamá cần khơi tham mình cua bà thế vì sao không dân chạy máy dân xe máy bọn từng ba mình chạy máy tới chạy ông lê à mưa khi ban ta xe khi ai nó tới ông lê từ bữa thạc máy của mình chạy ông lê của mình chạy cua điện máy à cả đạc máy mình chơi đến nhiều mà cả đạc máy sạ của mình chơi này chấm này pì đi mình dù thì buổi dương chia về xa chuyện dương luôn vẫn là thằng việc chơi dân phong từ ấy phong vô chơi tụ đạp phong bạn na bạn này công tha lối nè sọc cho nó bỏ đai bàn điện đó tâm bền tên tức xong bây tập bộ một trầy đi chạy ca khá phụ đồn trầy phụ chẩm riêng phụ bây này vập và thua phụ nà đây kê đồng co đồng ca ông tha chỉ nè chạy đấng mất đằng chạy pra phía xa mai luôn ai phong ta xây mất đằng chạy xây xây à chặt khoa khoai nóng vô bật riêng cho tổng đã có một miền à có bồn với chạy co nó có một riêng tiền đợi với giống chạp đang bị bắt đấy nhóm bị bắt mày dưỡng số ba chập vô bao kê chỉ thống bật mô tân nạp hiệp và tì môi phải chia chuồn môi đại bật mô tân nạp hiệp luôn ai bật mạng bật mô tân nạp hiệp chia được nghi bằng phót bằng ca bằng hô châu này và bật thoa sạt đầu tì hãy dưỡng công bật tô kê công bật tô thà mau bị kê đang chạy tập bằng hô châu ở miền ca tục sạt tham mau bị dưỡng đó chia phải chia bờ rọt môi đại chữ ba lo từ khăn ông pây này và bật thoa bọc luôn miền mô tân nạp hiệp pây lên từ khăn ông pây này và bật thoa luôn bật tê luôn đừng ấy thì chạm vào bao kỳ nghỉ nghỉ bàn tay na tay dương nó vì ọt miền bộ tân áp hiệp từ lư pizza xa pizza từ lư vập bay này vập thọ luôn sập phong rồi đặc biệt là bộ bóng polo bị khang cái đai bị châu chân phong tới nghỉ chạm vào bắn tịnh mà đong tịnh mà đong tịnh mà đong rồi một rồi một lên khơi nhiều tới bay này có bị bắn và bà thoa có bị bắt so xa có bị bắt tật đấy có bị bắt chia chôn của tạch à, tạ sản nhan có bắt tiền để là thơ tạ sản nhan nó bắn này
này là tạ tạ sinh nhiên tạ sinh nhiên là bàn hai ta tạ sinh nhàn là bàn tạ sinh nhàn là bàn chiến nó có bạt bạt đấy bạt tình một đong tình một đong nhóm dù dù tới chia chia bị chia chôn phía tịnh nó lơ phan đầy bọc luôn chẳng bàn tha bơ sân chỉ việc bán nhóm mà tham mình ai ham vô bán đấy tạm chặt tham trong ham á bàn tay ham kế vì tầm khăn lơ kê ta thơ tam rồi thơ tam vì miền chỉ bắp bên nào với ọt miền phố này cua ra phía xa đúng nghe xe mai mai thôi vừa xe ông lê cứ chom dương lê chẳng tới nhung nước nông pên nó chỉ mang trong bẩn dôi bẩn thay một pì pì tha ạ cả rạ nằng tịnh ạ cả rạ nữa rùa ạ cả rạ vị bài chay tới trên chỉ sạ hay đang trên chỉ niệm mình đấy ạ cả rạ rửa sò vì sa mai với ạ cả rạ nó cứ vì sa bẩn lầy ạ cả rạ đối với mùi tiết dương hai thà ạ sò ạ sò nó o co trường sò nằng râu nó sang sạ cả thà ạ sạ mai dương prà sang sạ cả phong bẩn lầy phong bờ tơ xe bờ tơ xe bẹp sông nuôi bẩn lấy dương thà ạ cả rạ o co chương khó nâng rồi chạy bì bởi tôi sẽ bài sang cái là ạc xà rạ đã chương xò mà đó ạc xà rạ rư ạc xò đi ạc xà rạ nâng vị bài chân chân chạy bì tì mối chân nhận đi ạ tì bí xà rạ cổ phía xa tăng quá nhóm lơ lô tay miền lùm nôm được cái này miền xà rạ miền chân nhận đi ạ còn là tạch tràn trên cái này thì hai là rương tua so đây cây bằng cát mau nằm bay tờ xe đúng không tua so xe xe kia Thái Khmer Lào Việt Nam tới đời lại đời lại bị kia đúng à tua so nó cái hai tha à cả đại đội om nhôm dù bị tha đội om ấy à cả đại đội om mà đây tha viên men đội tròn này ba chom chỉ tua à cả đại men men nó cứ tua sầm lề nhỉ à tua sầm lề để dương dây kia khá à cả đại à là tham gia bị bọt này cả cả làng này so tỉnh ông pi sầm mai đào nhung dây cắt mà ông pi sầm mai đào môn mông o nơi phục hàn đây nữa và bộ sạt đây cho mà cao nơi lớp hàn đây nó mà ruộng nơi mình cho mà cao thì bộ sạt đây mà ruộng nơi lớp hàn đây nó cứ bộ prum rồi hai đứa bạn giăng pro tha pe đây đo pe về liền mũi tới hàn đây dưới nữa tua hàn đây nữa vì đo pe đo về liền vì trời che vì trời vì địa đo pe che tích tì tới đo pe về liền vì co cao đòi này chọn bóng vì co cuội làng quỳnh vì để trời phượng che nó chấm nai pe du du san du che che là hỗn đo tua pan đấy nữa nó so là cầm tịch nó so là cả lạp bạn nó so là tôm nó trời chọn bạn phát pay đại bên nhà cảnh ở miền chỉ rụp chỉ riêng pan đấy tiền đi à sai pe về liền đôi vô đôi pe a ca nó bị bọ tới bọ mò cả lăng chung với những pro a ca vì miền so nhà cảnh là thằng cài nhiều đấy vì mỗi cái hà ta a ca mỗi cái hà so nhà cảnh a ca nó miền chọn á a ca cứ dùng đào giờ miền chọn để pe so nhà cảnh bị ở chọn đi ở miền trọ thì ở miền video đi à so nhà cá nơi hàng cá à cá nơi hàng khnòng đầu về phan đây về lề tới bộ à so nhà cá này à bộ cá này trọ này vị bọ tới bọ mò tới vị co cuội nơi tua crop phan đây nữa tua cầm tì cá tua cá lạp bả rửa tôm nữa ao về rốt mò chung niêm đong tiền à sài nơi crop liền à sài nơi thiệt tật thiệt tật cái hà ta bao bao prai bao bao prai thà thôi mà chuyện đại thừa cáp sạp chuộc nhôm vô tật từ bắt lượng đầy sạch mà khởi đầy sạch vì đốt châu liền đấy tôi này tì bảo tật vì thừa cáp sạp chuộc vì chụp bạch về châu liền đó với những sai nơi tật phong à sai nơi crop sạch năng crop xa là thiệt tượng oan năng vì đốt châu để bình tướng vì cung gì phải đầy bình chụp lại những Obama sẽ đáp nhôm tham Obama sẽ đáp được nhôm ba đầy sạch mà đầy hay nhôm vô tự bọc nòng tật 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 là tật nòng tật tật biển vì mình rút chặt chay bên nhân mình đấy rồi tóm mà nhôm vô đai cầu vậy nhôm vô đai cầu nhôm vô đai cầu chẳng đặc biệt tật vị bọ cuội cả lăng chung với nhôm hai đấy bạn tật tật vị bọ cả lăng chung với nhôm thằng vì miền biển này hàng cài nó đặc biệt chẳng tật vị trai vừa là chung mình đấy tật đặc biệt tật vừa vị trai của mô gọt sai nhưng cùng lăng sai gì thôi vậy đầm ná đừng dừng đấy bên nào đây pan đây trai che và sam po tha trai che đòi lớn rồi trời che đòi phơi crop này phải đấy nó việc chặt trái nhà thà crop sai thì chứ tua cả là bạ tua tôm việc chặt trái rót rì từ khnong chòi bản thân được khnong bộ ác cả đi mình bền so nhà cả đi được khnong bị xa thua
vậy về đường sau nhà cán cứ cái này ở cho miền tây làm hò bàn tay miền cho thì đợi với những cho vì bọn mình đang bọn từ nát bị bọn những bị bọn từ bọn mới bị từ vừa chùm này vì coi ai crop crop sai tầng oan nó cùng làng xa thằng mày cùng làng xa thằng mày giờ sai nữa báo thiệt tật đang chập cùng phong phản đấy của cả làng thằng mày bên đúng không nhúng này dây pi sạt lột lơ phản đấy đi sạt lột lơ lơ phản đấy vì ở miền chỉ vật đấy của phản đấy từ vì nước sạt của từ vì này và để sơn thị vì nhiên miền nông phục được tây miền được nông trại các bà được tây để tây mình miền lừa phản đây đi tại đầu bay phản đây nó có cao lăng với sạt đây mà nó cả sai phản đây nó từ bồn đây cái cả tập bộ prum một lô bộ chỉ bộ sạt chỉ cầm nào nó ấy mà cả sai được gì nữa mà cả sai tin nó đòi này như cái lấy bọc luôn và phết sạt oan nó đòi này cái lấy bọc luôn cả làng tới tới chỉ sạt ở miền tận lừ ở miền rất ở miền này thế đa đường đầy hai si là bò đen đây lượn đầy nữa bữa tam sập hiệp này prom bất ăn miên phê thế ăn miên chỉ say ăn miên chỉ pro thế bàn tay đời này cái này bỏ luôn xì nơi ở quay đây nơi lơ phải đây nữa vì chỉ hà kro kriết đâu về dân lep châu tới vì mình so nơi cả bộ prom cả bờ ruộng nơi đời sập hiệp bất bỏ kế ruộng nơi đời chiến vì ăn miên chỉ hà cả thà cả bờ lưng cả ra hà bộ xì châu tới nữa vì ăn miên cả tùng pia cả anh thế đâu về dân vì chập đam xì đời này toàn hà vì khuyên vì xì dân vì ăn miên đây xì à ha đây miền cạn nó lừa phải đấy nó bị trai tầm ly trên một mình vì giờ ta xa ra chuyện giờ tại ô chia từng chậm riêng cái còn tay bị trai mình sol cạn đại hai dương hai thay ly mộ nữa đặc biệt những cầm nát sạp tổng quan nó trai bay chạy thuyền mẹ trên màu trên gì pro trên gì say à vậy thì vậy nó trai bay thì ly trai chụp trai nôm và phê sạp tổng quan nó ai đại đại hai dương hai thả bụng mà nôm nữa cầm nát một cái bụng nữa hai bụng đấy nhỉ mà ruột nơi nó lơ phan đấy nó người dây pizza bẩn lầy từ bộ đài phật người dây pizza bẩn lầy ăn dây pizza ấy đấy pizza phải à phụ pizza nó chỉ pizza để thật nơi lơ bị phục lô nó chụp trên đỉnh bà phật bị mất nút cái tê và đà bà phật bị tê và đà của pro mà lùng như thế và phê sát đây mà ruột nơi lơ phan đấy đấy nó dây pizza bẩn lầy chẳng mong tên là khao và nạ sạm mà dây nạ bột thô phe cà vê chứ nè u thôi dừng tới na mà na xua cái đấy có hằng à cái hắn cái sẽ này từ từ nà có to cái sẽ này mau bị nà nhưng á này sọc tập bài thế khăm anh đi giáng canh chạy già pan đi giáng à vụ sào người xô kia sọc tập bài thế bật tờ bàn sầu thế nhớ nữa có hắn về sạt thạ này nơi nà từ nhớ nữa hồi này anh gặp bông phơi ấy cần cả đào sẽ cái dây này phía xa chẳng à phía xa nó khi phía xa đậm bồn cái hai tham mưu là phía xa rồi cô này bị phục lộ miền tập bộ prom nó ai đang dây phía xa nó tập bồn đang dây nó hai à tua sầm lấy nên nhóm à tua sầm lên để loan trên màu đó nè à nó cái hai thằng ạ cả rạ rồi à sò mà lúc sau mai đám ở toàn tập xe đấy nhóm ở toàn miền cầm nốt để ở toàn miền ca cù thà tua ấy thì nửa lừa sập hơn nửa lừa đa ở miền thì miền tập đường dây khi từ màu xu khi nén dây khi nén là say khi nén nè à so sầm lấy những ai đây cái hai thằng ạ cả rã đúng không nè rồi à so hôm nay giờ nó tại lúc đó sầm mai khang cõi mà nô từng lại ban giờ nam cũng nô nhớ cái nè nam cũng nô tôi cũng nọ tam so sầm lấy nè bà giờ này dây thà cậu tao à cái chả sẽ ai mau bị ná tao giờ tua so với đây bên chuyện bị thà cậu tao nhớ không hai à cái chả sẽ nó ta cú nam ấy nằm bay bên chuyện bị thà nó ở từ khởi nam nó cứ tao nực đo thà đấy à cái chả sẽ nhưng à tua nam này dân tự xe nông sập hơi sập thằng ngày lừa cả đạt sập thằng ngày nên cái hai thằng ạ cả đạt đòi ỏm nhung toàn vị nừng này ban bữa ạ cả đạt đòi tróng cứ sập đau sâu sầm lề nhỉ về để dân dây khi bị đám đó nè mà toàn chân chỉ tua so nó à tua ạ cả đạt đòi chón cứ tua sầm lề nhỉ à sập thằng ngày để dân dông bao tự xe trên dây sập hơi nó thay đòi thay khmai đây khmai bữa chân mong nó đục đục tua so đục chương mọi đôi chương khát đàm chứ Allah không tơ xe tơ na đâu mà hàm mặt nó kia tơ xe bị chê cho đàm dướng á dướng tơ xe chứ nữa đánh tơ vậy còn mà hàm mặt còn hàm mặt kia tơ xe bị chê đàm vậy nhỉ dướng tơ xe bị chê cho đàm mà nó bị chê đàm mà vậy hỏi so đó là đôi chương khát đàm nhỉ tua so tao nói là tua cầm nô để dướng tơ xe khâu kia nữa nó cái hai thằng ạ cả đại ỏm tua so đòi ỏm nhầm vô biết ta đòi ỏm bên đây thằng vi men đòi tròng này chỉ tua tí pì xem rạp chấm nuôi bên này để dương chơi dây khi nấy dương ta xe tua nó hỏi ai khi nấy mơ tới
มนุษย์ได้เมื่อเคยตัวซ้อนรูปปารอมนั่งจีฮัดมนัสการะเจตสักจับดามเธอกาสเตเจตสักจับดามระลึกหายโยนิซาวมนัสการจับดามอากาศทากิจองใหญ่เอยังตัวซ้อได้ยังตะเซเลือกดาคีนั่งรอบทาจีอักระดอยออมอาซ้อดอยออมปั้นเบิร์นในยีไอตรองไอจอมเนี่ยอาซ้อสมเลยในยังใหญ่คืนนี้เนี่ยอันนี้บรรยากาศอักระเรือซ้อហើយដល់ពេលតួអក្ខរៈដោយអមនេះវាកើតឡើងខ្ញុំវាមិនមែនសម្ដៅតែតួអសមួយទេសំបីអវ័យក៏ដោយជាផ្លាកជាសញ្ញាឲ្យតែជាគ្រឿងកំណត់សម្គាល់បានឲ្យយល់គ្នាក៏ហៅថាអក្ខរៈដែរដូចតាមខ្នល់ជាតិអញ្ចឹងខ្ញុំបើកឡានទៅគេដាក់សញ្ញាអីគេដាក់សញ្ញារូបក្តាន់ដាក់រូបទៅតឹងខ្នល់ណាពេលនោះបញ្ជាក់ឲ្យឃើញថាត្រង់ហ្នឹងសម្បោសัตว์ឆ្លងកាត់គ្រាន់តែខ្ញុំឃើញតួរូបក្តាន់ហ្នឹងតួរូបក្តាននឹងគឺជាអក្ខរៈតួរូបក្តាននេះរូបារមនេះបានទាញនៅយោនិសោមនសកាឲ្យដឹងថាក្នុងផ្លូវខាងមុខនេះប្រមាណជាខាងម៉ែត្រប្រមាណម៉ែត្រខាងមុខនេះច្រើនតែមានសัตว์រត់កាត់អញ្ចឹងអាត្មាអញត្រូវបថយល្បឿនត្រូវប្រយ័ត្នប្រយែងអញ្ចឹងអាសំបីតួផ្លាកសញ្ញានៅតាមខ្នងជាតិក៏ហៅថាអក្ខរៈដែរអក្ខរៈដោយអមអាតួអសរដែលយើងគូសលើតសេអសរលើសភៅហ្នឹងណានោះក៏ហៅថាអក្ខរៈអាផ្លាកសញ្ញាដែលបញ្ជាក់ថាគេចង់និយាយអីផ្លូវកិច្ចផ្លូវកង់ផ្លូវវៀងផ្លូវត្រូវបថយល្បឿនត្រូវបថែមល្បឿនយ៉ាងម៉េចនោះអានោះក៏ឈ្មោះថាអក្ខរៈដែរអក្ខរៈដោយអមដល់តមែនតើនេះអាសញ្ញាខ្វែងដែលគេដាក់នៅក្នុងព្រៃណាគេគូសដាក់សញ្ញាខ្វែងសញ្ញាក្បាលខ្មោចហ្នឹងបញ្ជាក់ឃើញថាត្រង់ទីហ្នឹងមានផ្ទុះត្រូវប្រយ័ត្នប្រយែងអានោះគឺជាអក្ខរៈដែរនោះអាតួសញ្ញាគូខ្វែងនោះគេហៅថាអក្ខរៈដែរផ្លាកសញ្ញាតាមខ្នល់ជាតិនោះផ្លាកសញ្ញាចរាចរណ៍គេហៅថាអក្ខរៈដែរអាតួអសរដែលយើងគូសទៅលើសភៅតសេរាល់ថ្ងៃហ្នឹងថៃបែបថៃខ្មែរបែបខ្មែរអង់គ្លេសបារាំងរៀងរៀងខ្លួននោះគេហៅថាអក្ខរៈដែរអញ្ចឹងវាចេញជារូបភាពច្រើនយ៉ាងខ្ញុំវាចេញជារូបភាពច្រើនយ៉ាងច្រើនបែបច្រើនយ៉ាងនិយាយអីខ្លីទៅខ្ញុំនិយាយអីខ្លីទៅថាអវ័យក៏ដោយឲ្យតែជាគ្រឿងបញ្ជាក់ឲ្យមនុស្សទាំងឡាយនឹងយល់គ្នាបានថាក្នុងចិត្តចង់និយាយអីអវ័យក៏ដោយខាងក្រៅណាដែលជាគ្រឿងបញ្ជាក់ផ្លូវចិត្តឲ្យដឹងថាខ្លួនឯងចង់និយាយអីអញ្ចឹងអាភាសាធ្វើដៃនេះភាសាកោខ្ញុំក៏ហៅថាអក្ខរៈដែរហ្នឹងគេធ្វើនិយាយបែរថាដេកអ្នកកោណាបើគេចង់សួរអូថោចង់សួរថាអ្នកឯងកូនណាកូនណាអញ្ចឹងណាចង់សួរថានៅហ្នឹងកូនណាគេចង្អល់ហើយគេធ្វើដៃនិយាយបញ្ជាក់ថានៅហ្នឹងកើតចេញពីណាអីចឹងទៅអានោះគាត់រាប់ថាជាអក្ខរៈមួយដែរខ្ញុំរាប់ថាជាអក្ខរៈដែរក្នុងការធ្វើដៃអញ្ចឹងក្នុងអក្ខរៈដោយអមអាតួសំឡេងណែអាយើងនិយាយគ្នានេះបានថាអក្ខរៈដោយចំអញ្ចឹងនិយាយទៅថាអាត្មាចង់គ្រាន់តែអើវាមិនជាសំខាន់អីសម្រាប់ញោមហ្នឹងគ្រាន់ឲ្យដឹងខ្លះៗទៅឲ្យយល់អញ្ចឹងណាអក្ខរៈហ្នឹងមាន2អក្ខរៈឬអសនេះមាន2ប្រភេទមួយអក្ខរៈដោយត្រង់គឺសំដៅយកសំឡេងដែលយើងនិយាយគ្នានេះទៅណាមកណាហ្នឹងណាសូសំឡេងរៀងតែខ្លួននៅថៃទៅថៃអង់គ្លេសអង់គ្លេសទៅម៉ែយើងសួរស្ដីថៃសវត្ដីអង់គ្លេសថា welcome អញ្ចឹងទៅម្យ៉ាងម្នាក់ណាអានោះបានជាអក្ខរៈដោយចំចំណែកអវ័យក៏ដោយខាងក្រៅខ្លួនជាគ្រឿងបញ្ជាក់ផ្លូវចិត្តអញ្ចឹងជាគ្រឿងបញ្ជាក់ផ្លូវចិត្តថាយើងចង់និយាយអីពេលដែលយើងឃើញអាហ្នឹងយើងដឹងថាម្នាក់នេះចង់និយាយអីយើងឃើញផ្លាកសញ្ញាហ្នឹងដឹងថាគេចង់និយាយអីអញ្ចឹងស្អីក៏ដោយរាប់ថាអក្ខរៈដោយអមប៉ុន្តែយើងសប្ដាហ៍ថ្ងៃយើងនិយមថាម៉េចនេះតួអសរដែលយើងសរសេរតួដែលយើងគូសវាលើសភៅបានហៅថាអក្ខរៈនឹងនិយាយពីរឿងអក្ខរៈណាឥឡូវអាត្មានិយាយពីប្រវត្តិភាសាបន្តិចភាសាដើមគេបំផុតហៅថាមូលភាសាភាសាឫសគល់នៅលើផែនដីនេះគឺភាសាបាលីបុគ្គលដែលពោលភាសាបាលីមានតែ4ពួកទេដែលនិយាយភាសាបាលីណាមានពាក្យមួយគេថាម៉េចសាមាកតិមូលភាសានរាយាយាទីកបេកាព្រះមាណោចតតាឡាបាសម្ពុទ្ធាចាពិភាសរេប្រភេទពួកព្រហ្មលោកពួកសត្វព្រហ្មរាប់ទាំងទេវតា
និយាយតែភាសាបាលីទេភាសាពុទ្ធទៅសំដែងធ្វើឲ្យពួកនឹងស្ដាប់ព្រះអង្គត្រាស់ជាភាសាបាលីកុសលាធម្មាកុសលាធម្មាព្យាកតាធម្មាសុខាយវេទនាយសម្បយុត្តាធម្មាទុក្ខាយវេទនាយសម្បយុត្តាធម្មាអតោខមសុខាយវេទនាយសម្បយុត្តាធម្មាអភិធម្មនោះខ្ញុំដែលលើលោកសោតគេថាអភិធម្មអភិធម្មនោះព្រះសំដែងនៅលើឋានទេវតានោះតាសំដែងនៅឋានទេវតាតាកុំនិយាយលើលើខ្ញុំថាលើក្រោមទៀតឡើយថាមច្ឆាអធិពិភពលោកមានលើមានក្រោមទៀតឡើយសំដែងក្នុងទីនៃទេវតាទេសំដែងក្នុងទីនៃព្រំទេប្រសាពុទ្ធក៏និយាយភាសានោះដែរប្រពុទ្ធគ្រប់ព្រះអង្គត្រាស់ថាភាសានោះអត់មាននិយាយខ្មែរទេពួកសត្វទេវតាប្រភេទពួកព្រំទាំងអស់មានទាំងអស់និយាយតែភាសានោះដូចគ្នាព្រំមកពួកដែលនិយាយភាសាបាលីជាភាសាឫសគល់នៃពិភពលោកនៃសត្វលើចម្ពោះទ្វីបលើចក្រវាលទាំងអស់ជាភាសាដើមនៃពិភពលោកគឺភាសាបាលីហ្នឹងមួយទៀតអតិកពិការគឺប្រភេទមនុស្សរស់នៅដើមកាប់មនុស្សដំបងដៃបំផុតដែលប្រស័យនៅលើផែនដីនេះគេហៅថាអតិកពិការមនុស្សដើមកាប់ហ្នឹងគឺមនុស្សណាគឺមនុស្សដែលថ្មនិយាយខាងដើមហ្នឹងពួកដែលរស់នៅលើផែនដីពួកដែលរស់នៅលើផែនដីដំបងពេលដែលផែនដីកកើតជាថ្មីហ្នឹងប្រភេទសត្វដែលមកនៅលើផែនដីគឺប្រភេទពួកព្រំនេះហ่ะប្រភេទពួកហ្នឹងរស់នៅដែលស្រ័យតនហារបស់ខ្លួនទៅក៏បានកើតសភាពទៅជាមនុស្សដោយសារអីទ្វាមគ្គភេទជាប្រុសជាស្រីប្រកបឡើងកលេសតនហាប្រកបឡើងមានស្រីមានប្រុសរស់នៅសេពកាមសេពអីយ៉ាងម៉េចអញ្ចឹងប្រភេទពួកហ្នឹងនៅរសាសនៅរសាភាសាដើមរបស់ខ្លួនគេហៅថាប្រភេទពួកដើមកាប់លុះដល់សម័យកន្លងមកយូរយូរទៅយូរទៅយូរទៅមកដល់សម័យព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធសមណគោដមអងយើងហ្នឹងក៏គេនៅតែជាប់និយាយភាសាបាលីនឹងដែរអត់ទាន់បាត់ភាសានៅប្រទេសឥណ្ឌាដបងគេភាសាហ្នឹងភាសាពុទ្ធត្រាស់ដឹងឡើងហ្នឹងព្រះអង្គនិយាយភាសាបាលីប៉ាន់បើជាភាសាអ្នកស្រុកព្រះអង្គណាភាសាអ្នកដែនកបិលពោះអ្នកដែនសាខ្ជាដែលជាស្រុករបស់ព្រះអង្គតែម្ដងគេហៅថាភាសាមាគធីអាភាសាមាគធីហ្នឹងរបៀបបាលីហ្នឹងគ្រាន់តែប្រែទៅបន្តិចប៉ាន់ដបងដៃគឺបាលីហ្នឹងដល់ពេលអ្នកស្រុកវាមិនចាំវាចកហ្នឹងវាគេថាមនុស្សវានិយាយច្រើនគ្នាហ្នឹងដល់ពេលអញ្ចឹងវាប្រែប្រួលទៅវាខុសពីមុនបន្តិចគេក៏រាប់ថាភាសានោះជាភាសារបស់អ្នកស្រុកគេភាសាប៉ាតលៃបុតអ្នកដែនប៉ាតលៃបុតឬភាសាមាគធីមាគធីឬមានភាសាប្រភេទទៀតគេហៅភាសាប្រាក្រិតអាភាសានោះគឺរបៀបបាលីហ្នឹងប៉ុន្តែមិនមែនចំជាបាលីឲ្យត្រូវវិជ្ជករវាតែម្ដងទេដេសាយអ្នកស្រុកនិយាយផ្សេងគ្នាអាភាសាពិភពលោកដំបូងណាអ្នកស្រុកយកមកនិយាយផ្សេងផ្សេងគ្នាវាចាំតនេះខុសក៏ផ្លាត់ភ្លាកផ្លាត់ភ្លៀងផ្លាត់ខុសសំនួនខុសអក្ខរៈខ្លះដល់ពេលប្រសាមពុទ្ធព្រះអង្គត្រាស់ដឹងឡើងព្រះអង្គយកភាសាដើមមកនិយាយវិញភាសាបាលីចំត្រាស់សម្ដែងធម៌ជាភាសាបាលីទាំងអស់អ្នកស្រុកឥណ្ឌាសម័យមុនស្ដាប់បានដល់ពេលមកសម័យយើងលោកយកធម៌បាលីទៅសូត្រខ្ញុំទៅបនខ្មោចបន7ថ្ងៃបនអីនឹងបនបាទក៏សូត្រដល់នឹងអីក៏សូត្រនឹងសូត្រនឹងខ្ញុំស្ដាប់អត់បានសោះមិនដឹងនិយាយស្អី10 20ឆ្នាំចេះតែសូត្រធម៌តាមផ្លូវបានបាទអ្នកស្រុកក៏បានដឹងអីទាំងអស់បើតាមត្រូវខ្ញុំឲ្យត្រូវលោកដែលទៅបានបាទតាមមុខផ្ទះខ្ញុំសួរឲ្យលោកនិយាយធម៌ជាសម្រាយដឹកគុណបញ្យលធម៌កណានតិចបើមានពេលបើមិនមានពេលទេខ្ជិលមុនទៅហ្មងពោលឡើងអនិច្ចាវត្តសង្ខារាឧបាទវយធម៌មនុស្សខ្ញុំយល់អត់ខ្ញុំអាចារាងវត្តយ៉ាងកាយយ៉ោអីចឹងណាអពវិអាអ្នកគៀមធម្មោនិកមសធម្មោយកពាក្យព្រះមកនិយាយចឹងអ្នកស្រុកដាក់បាត10ឆ្នាំអត់ដឹងយល់ថាម៉េចសួរថាចុះយើងត្រូវពលសម្រាយនឹងណាប្រកបថាមិនណាប្រកបទេតាមការយល់របស់អាត្មាស្មានថាសុកចិត្តនិយាយជាភាសាខ្មែរបញ្យល់ហ្មងកុំទៅរៀនត្រាប់ពួកអ្នកដែនមគ្គធៈព្រោះហេតុអីព្រោះសម័យមុនព្រះជាម្ចាស់ភាសាបងយល់ដល់ពេលអ្នកស្រុកដែលដាក់បាត់ព្រះកុំម្ចាស់ភាសាដល់ពេលអញ្ចឹងគេនិយាយភាសាបាលីទៅព្រះអង្គជួបណាព្រះអង្គសំដែងអញ្ចឹងអនិច្ចាវត្តសង្ខារាអញ្ចឹងព្រះអង្គនិយាយអញ្ចឹងអ្នកស្រុកស្ដាប់ទៅយល់បានសង្ខារធម៌ទាំងឡាយមានទៀងទេមិនទៀងទេមានការបែកធ្លាយទៅវិញជាធម្មតាអនិច្ចំប្រែពីសភាពមួយទៅសភាពមួយមិនជប់មិនឈរទុកខាងបែកធ្លាយចាក់សភាពដើមផុតពីមួយទៅមួយដូចទឹកដោះជោដូចទឹកដោះអញ្ចឹងរឹតហើយពីមេកោថ្មីថ្មីទឹកខាខៃរៈកឡងទៅមួយយប់ទៅជាតធិជូជូពណ៌លឿងលឿងទៅជាសัพពៈទៅជាតកៈ
nè vẹn đi tạ hay nâng sạp bệ prai tư là hụt sang khá ra thó miên ca prai tư phót bì dập hiệp mùi tư dập hiệp mùi tốc hang chì tốc bố át tham mần mòm mần muôn tì khá miên ở vây na lơ lộn ní chì ám mặt tạ phì xa ám mặt tạ ní ca lãng đói bà nhạt khu bà bò mần ưu vi vi bạch tư vi bà lá con dây phì xa ám mặt tạ phì xa át tì tệp phì xa đây là dây bì rương bần lưng át tà ná phì xa đây để ca chênh bì ca vi bạch bò mần ưu nè ám mặt tạ ám mặt rật át tì tệp vinh nhiên bần lưng át tham mắn đây ra bà ra mà thăm ăn phía xa tặng hoa nâng cứ mở nộ đầy miên ca vị bạc này khua khá bá nóm kia này dây là chắc bà dân xua lên lên dân xua chỉ xâm nô lên lên thả ta ạ tì tếp nơi khá nông tì nà ạ tì tếp rô nơi lây nà ạ tì tếp rô nơi nóng khua khá bá bộ mô nông ngông bộ mê cha đặt thệ rô nơi khá nông tì nà ạ tì tếp nóng tì rô nơi nóng khua khá bá bộ mô nông ngông nâng tay mà đó bê na đại bánh nhà cắt lá a tê tê được mấy được lê bạch sồn được không có nạn không tên nơi đó bảo a tê tê nó cứ phục cứ phép ngất ngủ ạ với chia a tê tê bố nơi không tin ngất mà đâu là ngông nơi không tin á a tê tê nơi trong nông mòn phía xa a mặt tạng đi mồi a mặt tạng bài thật ạ bài bố a mặt tạng cứ ở quay đây vì phót chạy tay lẹ anh đi chán của mình mến tục khang của mến anh ta của mến cứ thật vì phót biển ứng a mà rất còn dạng đấy Amrat cứ Amata nè, vì sao bảo lấy Amata, vì sao sang từ đất Amatra, Amrat nè, Am Amẹ nó to chừng Am Amẹ rơ chừng rơ, Amra, Amrat, phía xa bẩn lừng, để dường dây thà pe để mà nụ đuôi pru, làm bọc mà tổ độc đặc tròn ngọc phải sao tầm miền môi nó, ở miền ruộng ở miền riêng đấy, trên dịp sai sai như vậy, mày trên pro tới từ nơi không tìm xế nhỉ, bẩn lừng, nó có cả trên bị các bạn bơm luôn luôn vùng đấy. Atman, Atman, Atma, Atma cứ anh, bây giờ thay ở miền Atta, là vì những Atman, Atma anh, cứ phật, phật, phật trên pin niệm và thoa năng rub và thoa, cứ thay vì miền chấm này tị bảy, và sáng phật thay lơ lốn miền tập pin niệm năng rub, niệm năng rub đấy, tao ông bà sai kia từ màu vừa chốn hai thập ở đây chạ sầm bục bát, ở đây chạ sầm bục bát phải thầm mình, ở đây chạ sái, opa tẹt cát làng, ở đây chạ năng opa tẹt tới chỉ ở đây chập, ở đây chạ sầm bục bát. À sai nơi khnề nơi khnề rồi khnề nơi khnề ở từ một được cam ở tây chẳng mùi rồi mùi mùi rồi mùi mùi rồi mùi hái khnông cam mùi mùi nó ở miền ở vây sen cả năm pi tua cam là nghề ta sang phố tham miền là nếm miền là rốt rồi khnề từ một lừa lụt nè hà tháp ở đây chỉ là một bàn chấm này phụ mạch cha là thế vô tha khnông chật lo nó miền chấm này tị bầy cứ ở vây đại bị sen pi bẹt tha sen pi sẽ đầy bật đầy dương hà tháp ở lưng atman atma vì nhiên sẽ đi